Hello, apni khan sai ase Hornbill TV. Aji bishi sundur khisa ekta report hua de, 6th Mile de thaka auto drivers khan pra harai dia chokra ekjun ke 24 hours la bitor de bisari luise. Joa kali 19 sal thaka ekjun Hasim Uddin koa tu Singrijan pra 3:30 PM nishna de harise koina khobor paise. Kintu auto drivers khan laga madad pra aji 5 baji sham de pai luise. Aibi details sabo reporter Kekre Senyo Kewo logote. Hasim Uddin laga baba Hornbill TV te ahishe, mohan la office te ahi kena tai la bacha harishe ena koi kena kotha kuria homoi, thik mohan ke kotha kuria homoi tai la bacha to pai loishe. আচ্ছা, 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 ঠিক আছে, ঠিক আছে, ঠিক আছে। কি কোৱা যায়? তেতিয়া অটোৱালা খানি তাইকে পাইছে তো? পাইছে। হয়, অটো। Hornbill TV etia yate 6 Mile te ahina ase, aru mohan aji ekta aru bishi sundor khisa ekta kobole ase. Etu tu ki ase koile tu joa kali etu 3:30 nishna de Singrijan de Hasim Uddin koine 19 year old bacha ekta harishe. To etu bacha ase haria to, aru tai la parents khan pra koa hisab te hoile to tai mentally olop bimar ase koi kena ena janai dishe. Etu nishna tahan kali tahan la bacha 3:30 nishna haria to bishi munduk hoine tahan bi paria tak sob means try kurishe bacha ke pawole. Hoile bi tahan etu kali to bacha pa nai. Hoile bi tahan paria tak ki la means, alag alag means cholaishe, aru ekta means chola to tahan yate 6th Mile te tahan yate auto driver khan lote aishe. Aru yate 6 Mile te auto driver khan lote ahia time te tahan pra koa tu tahan etu bacha to 4:30 nishna te tahan la bacha 19 year old bacha to yate 1 ghanta nishna to yate 6 Mile te thakishe koishe, aru eneka tahan na dikhi ja la bi koishe. To tai la baba ra koa to tai la bacha to napai jaishe ena koa to driver khan to jani loishe, etu mota dikhia to tahan etu mota ase koina. Aru tahan bi tahan la side pra paria tak modot kuri kena etu bacha la photo to tahan la auto khan te bi paste kurina aru usor jaga khan te bi paste kurina tahan bacha to paria tak bisaribole koshish kurishe. To etu nishna Hasim Uddin laga baba Hornbill TV te ahishe, mohan la office te ahi kena tai la bacha harishe ena koi kena kotha kuria homoi, thik mohan ke kotha kuria homoi tai la bacha to pai loishe. Hoile bi mohan aji bacha pa piche te bi mohan kile etu la report kuri ase koile to kun pra bacha ke bisari kena dishe koile yate 6 Mile auto driver khan pra etu bacha ke bisari ne dishe. Tahan ra kina bacha ke bisari ne dishe koile to bacha tu tahan to eneka auto driver khan ena photo khan paste kurine thakia nishna tahan tu bacha ke yate usor te ICFAI laga usor te buhi thaki ne paishe koi kena janaishe. Aru etu bi yate laga auto driver ekjon pra kun personally bi initiative loi kena tai ke bisari thaishe, etu ra paishe koine tai la baba khisa hunishe, tai etu bacha ke pa la khisa, etu nishna bacha ke pa la khisa hunia aru driver pra utu auto driver ra paishe koa to tai la baba ke mohan bi dikhishe bishi emotional aru ena tai la suku pani bi ula bi dikhi paishe aru tai auto driver ke kiman thanks ena kotha ra dibo na pare koine mohan ke bi jana la ase. Hoile bi auto driver khan yate 6 Mile auto driver khan pra kina modot kurishe etu la kotha janibo. Acha uncle, apni ekbar yate ahibo. Apni la naam ki ase? Abdul Aziz. Acha. Aru joa kali apni bacha to 3:30 ena te harishe koa ase na? Hoi, hoi. Etu nishna apni khan auto driver khan lote ahishe koa ase na? Hoi, phojor te. To ahishe, kineka apni tahan lote modot mangishe? To phojor te ahisile, ahi kena duita auto paise. Tai kena hudise, "Ene eneka bacha ekta dekhise?" Hoi, thik eneka dekhise. Tai khan to ete 4 baji adha, 5 baji eneka te bacha to ete thakise. Dimapur jabole konjus korise. Jale bi Dimapur le ja nai. Na jai kena 7 Mile phale te tai paidal para jai ase. To moi tai khan duita manu ke pai kena, pahate moi bi aro paidal paidal 7 Mile phale jai kena bisari bisari kintu hairan hoi jaise. Aro ahi kena tai khan logote thik 12 baji, 11 baji tai kena log korise. Log hoi tai khan bi hudise, to paise na pa nai, pa nai. To na paile bi photo khan khichise. Photo tai khan auto wala khan ke bi dise. 7 Mile te bi dise, rasta rasta bi lagai dise. To etu karone aro jaisile, aro news, ki koi, news jaga te jaisile, etu report dibole, eneka time te thik khobor paise, to pai loise koina. Acha, to auto driver khan to kineka modot kurishe apni la bacha ke pawole? To auto driver khan tu ete 6 Mile bazar te thakise, jaise na ja nai etu bi kobo napare, tai tu pai kena bazar te ghumai thakise koise bacha tu. Aro tai kenika hoi kena dekhise, dekhi kena thik ghor te phone marise. To bacha la dada to ahi kena tai khan ke loi jaise bacha ke. Tahan bi tai ke eneka bisari thaka, tai la photo khan bi khichi kena tahan ena gari khan te bi lagai kena apni age te koa nishina gari khan te bi lagai kena eneka tahan bi bisari thaka nishina bazar te etu Thursday bazar na, ICFAI la osor te Thursday bazar te tai ke pai loishe koi kena tai la etu Hasim Uddin laga baba toh kiman khushi pai kena ase. Etu la mohan bi tai la baba bi mohan ke kotha etu la koa la bi mohan jani paishe. Etu nishina mohan yate kun driver toh kun tai ke paishe, mohan tai ke kotha kuribole koishe, hoile tai toh kotha toh kuribo mon nai ena koishe, hoile bi tahan yate la driver khan sob bi eneka modot loi na ena tahan bi tahan la tension aru modot kuribo koi kena tahan bi para tak ena nijor la kam kuri thakile bi photo khan share kura, photo khan gari khan te lagai kena eneka modot kurile koshish kura nishina etu Isor para bi modot kurina tahan bi aji tate ICFAI la osor te tahan etu bacha laga bacha toh tate humai thaki kena paishe koi kena bi jani paishe. Etia nishina etu toh humanity laga beauty toh etu ase, aru mohan ahia din khan te hoile bi etu laga eneka sundar khisa khan hoile bi mohan etu la opor te hoile bi update khan kurina jai thakibo. Etia karne iman hobo, moi reporter Kirkisinyo Kehua with camera person Johnson for Hornbill TV.